Волонтеры культуры общественной движениянь концепциясь васенцеде кортазель 2019 иестэ Таврида форумсо. Сонзэ кирдизе Россиянь Федерациянь Президентэнь администрациянь прявтонь васенце полавтыцясь Сергей Кириенко. А 2009 иестэ Россиянь Федерациянь культурань министерствась совавтызе Волонтеры культуры федеральной программанть «Культура раськень теварсевксэс». Вейсэнь молемас сеске вейсэндясть Мордовиянь сядот эрицят, Республиканок Эрзянь правда кулялопань корреспондентэсь Татьяна Маторкина ульнесь сеть васенцетнень ютксо, кие лия волонтёртнэнь марто содавтызе Псковонь ёнксонть. Минь вастневинек важодема ялганок марто ды кортынек се молевкстэнть. Важодема иетнень перть сонензэ корреспондентэнь тевтнень савсь топавтомс республикань келес ды лия регионтнэва мастортнэва. Минек сферасо важодицятненень сеедьстэ савкшны сёрмадомс сюжетэнек, статьянок, аволь ансяк ве ёндо, а эсенек пачк ютавтозь. Истя лиссь Татьяна мартояк, снартнесь молемс журналистэнь тевень топавтомо, а лиссь седеяк парсте. Лемезэ совавтозель культурань волонтёртнэнь юткс. Молевксэсь ульнесь Псков ёнксонь Печоры ошов. Се иестэнть пек мельстуиця программа ульнесь «Культурань волонтёрт», кона мольсь Псков ёнксонь Печоры ошсо. Те проектэнть арсизе се шкань министрась культурань, Россиянь культурань министрась Владимир Мединский ды митрополитэсь Тихон. Вот. Те проектсэнть пурнавсть Россиянь эрьва кодамо ёнксто, эрьва кодамо иень ломать, ульнесть и студент од ломать, ульнесть сыре ломать, ульнесть эрьва кодамо профессиянь ломать. Важодсть тосо сисем сменат, эрьвасонть кавтосядт ломать. Мон понгонинь сисемеце сменантень. Минек марто ульнесть еще эштё кемень ломать республикасто. Ютксонок ульнесть сиянь волонтерт, ульнесть истят пек эряза тейтерь-аватне. Кода тов пачкодинек, анокстынек культурань программа. Аватне усксть мартост ашо кши, весень каванизь. Мон аволь морсиця, а сынь морасть и эрзякс, и мокшокс, и рузокс морасть, ульнесть раськень оршамопельсэ. Весень пек мельс тусь минек меремс презентациясь. А куда понгить тозонь? Васня куда кармить теде содамо и кинь вельде тозонь понгить, кода яволявтык прят? Минек республикасто тов уже якасть культурань роботникть. Ды мон сынст кевкстинь, мезе тосо ульнесь, мон бажинь сёрмадомс материал. Сынь монень ёвтнесть, кода, мезе. Мерсть, бути ули мелеть, азё тонгак тов. Истя мон сюлмаинь минек культурань министерстванть марто, монень ёвтасть, кода тов пачкодемс. Ёвтасть, кодамо шкасто карми минек сменась. Истя и тов мон пачкодинь. Печорась Эстониянь границясо аштиця аволь покш ош. Сменас пурнавозтне эрясть паломникень центрасо. Ёнксось кезэрень история марто пек мазый тарка. Волонтёртнэнь васняяк содавтызь историянзо марто, ёвтнесть сеть тевтнеде, ломантнеде, конат сюлмазельть те тарканть марто. Седе тов ушодовсь важодемась. Витнемат, петнемат, ванськавтомат, тикшень пурнамот. Программась ульнесь покш. Икелепелев тенек ёвтасть, мезе карматано тееме. Минь якинек кезэрень ды содавикс таркатнева, памятниктнева, кезэрень ташто церькуватнева. Ванськавтынек, паролгавтынек, урядынек сынст. Эрьва чи макссть кодамояк тев. Пурнынек ледезь тикшенть, зыянов тикшенть касыцянть, цецят кие кочксь, кие таргась чурькат, кие шлясь нардась киякст. Вот истят панськавтомо урядамонь тевть. Вот сеть ломантнень ютксо кить якасть, тон вот тонть ульнесь, кода меремс, интересы теке журналистэнь. Истя мон чарькодинь? Истя. А лия ломантне, вот сынь кить, кодамо сферасо важодицят? Ульнесть студенткак, культурасо важодицяткак, ульнесть врачт, психологт. Мон содан, кода сынь тов понгсть. Эрьва кодамо регионсто, и Якутиясто сакшность, Сахалинсто ливтякшность, Бурятиясто, Алтай республикасто. Эрьва косто, эрьва кить. Те тонть ульнесь васенце истямо топавтовксот, вот именно культурань волонтертнэнь юткс? Культурань волонтерствасонть те ульнесь васенце, да. Содан, что ули портал добро.ру, и тосо неень шкане кемекстазь малав нилесядт тёжат волонтёрт. Тон улят сетнень ютксо? Истя улян сынст ютксо. Те свалшкань тев васняяк эряви тосо эсь прят сёрмадстомс, а мейле тон уже волонтерокс. Васня сёрмадстомс эсь прят, мейле тертядызь кодамояк тевс. А кодат обуцянь коряс, ёжонь коряс неть ломантне, кить тозонь вот якить, вот аздан? Обуцянь коряс пек панжадо ломанть, чевте седейть, эрьва мезень содамо бажицят, паронь арсицят, весе эсь ютковаст теевсть содавиксэкс, теевсть ялгакс. Эрьва чи чокшне ланга ульнесь кортамот толбандя вакссо, косо од ломантне, кить маштыть морамо, морсесть морот, кие седясь гитарасо, истя ютасть чокшнетне. Молемань прявт тевтнень ютксо культурань учреждениятнень марто важодемась, культурань тевкадовксонь, памятниктнень ды историянь ванстомась, шкинемань ды социокультурань теварсевкстнэнь топавтомась, оштнесэ туристэнь маршрутонь ды культурань таркатнень анокстамось. Кортынек культурань волонтеронь обуцядо, башка ёнкстнэде. Сеть, конат культурасо важодить, вот мезе сынь тосто сайсть, мезе сыненст пек эрявсь содамс, мезнень бажасть содамс? Паряк, седеяк парсте содамс минек Россиянь историянть, минек культурань памятниктнень. А мезе ёвтавлить сеть ломантнень туртов, кинь вот ули мель, паряк, улемс истя жо культурань волонтерокс? Кода сыненст эряви, кодамокс сыненст эряви улемс, кода сыненст прянть яволявтомс вана те порталс? Явомс мель, ванномс, кодат улить культурань тевть-валт, вастовомат, кевкстнемс, ваномс интернетсэ ды а менстямс сынст. Содан ней республикасонок те тевесь келейгадсь пек. Улить и ВКонтакте группа, ули тон тосо улят? Улян. Ульнесть эрьва кодамо раськень ды эрьва кодамо пазнэнь кемицят. А кодамо мель марто тон тосто велявтыть? Мон тосто велявтынь пек паро ёжосо. Монь марявсь, мон ков-бути цела иес тукшнынь. Мон весементь лангс ды ломантне лангс ванынь кода-бути лия варштавксо, лия сельмесэ. Таргонь перть тынь эрите косо? Тосо Печоры ошсо ули паломникень центра. Сон пек покш, те икеле ульнесь воинской часть, конась пекстызь ды тейсь паломникень центра. Тосо ули спортзалгак, актовой залгак, ламо эрьва кодат залт. Актовой залсонть минек ютасть культурань мероприятиятне, вастовоматне, косо мольсть кортамот кодамояк темань коряс ды мастер-класст. Вот тон теке журналист, и вот тон весе неят, кода минек Мордовиясо ашти тевесь культурань волонтерстванть марто. Тонь койсэ, вот истят мероприятиятне сынь эрявить? Истят мероприятиятне пек эрявить. Ды натой ёвтаса, тосто самодо мельга иень ютазь минек республикасояк кармась ютавтомо истямо проектэсь. Ульнесть зярыя ардтнемат минек содавикс таркатнева, косо волонтёртнэ истя жо ванськавтсть ды паролгавтсть кезэрень таркатнень. Тон ульнить вот иень ютазь сеть ломанть? Монень эзь саво понгомс. Эзь саво. Те лиякс меремс, Но пек, ну пек бажан понгомс. Иень ютазь культурань волонтёртнэ ушодсть тевень топавтомо Мордовиясояк, урядасть шукшт, ванськавтсть культурань таркатнень. Ледстясынек, 2024 иень прядовомас культурань волонтёрт программань топавтомас явозь 100 миллионт целковойть. Ушодовсь весе волонтеры культура.рф информациянь ресурсонь панжомсто. Ней те порталсо кемекстазь культурасо малав нилесядт тёжат эсь олясо лездыцят. Сынь пек кезэрень, пек умонь, те минек пек дивавтымизь, дивавтымизь, кода сынь ванстовсть. А тон ульнить Равось ояксчинь лей экспедициясо хоть весть? Ульнинь, да? Вот Макаровань монастыресь Нижегородской ёнксо сон моли вот схожесть ули вот Псковсо монастыртнень марто? Улить, улить. А истя меремс Мордовиясо истят таркат улить, вот конат пек кезэрень и молить вот Псковонь ёнов? Псковось пек кезэрень. Минек тесэ маряви истят арась таркат. Бути ансяк Иоанна Богословской соборось. А тосо пек умонь. Тонь койс, ну, минек ламо ней храмт, монастырть истя жо, ламот вельмевтевить. Тонь койсэ вот те тевесь эряви минек тоже Мордовиясо? Волонтерствась. Те тевесь эряви поладомс, седеяк келейгавтомс минек республикасояк. Кода содатано, улить эсенек истят кезэрень вадря тарканок, сыненст весень эряви лездамс. Паролгавтомс. Минек нама сайнимизь экскурсияв содавикс монастырентень, Псково-Печорской монастырентень, конась зярдояк эзь пекставкшно. Тосо ютавтсть тенек мельстуиця экскурсия ды сайнимизь пещератнес модапотс, косо ульнесть калмазь умоктояк умок ошонь эрицятне, а мейле тосонь эрицят. Истя жо ульнинек зярыя лия таркасо, те Снетогорский монастырьсэнть, Свято-Елеазаровской монастырьсэнть. Тосо истя жо минь лездынек, мезе тенек мерсть теемс, топавтомс сень теинек. Артынек пирявкст, ванськавтынек шукшонть. Мезе мерсть, тонань топавтынек. Таркатне мазыйть тосо? Таркатне пек мазыйть, таркатне пек кезэрень. Вейке истямо таркась Изборской крепостесь. Минь ульнинек тосояк. Те крепостесь ульнесь ванстыцякс минек масторсо лия масторонь ятнэде. Тосо мольсть ламо-ламо тюремат. Натой ине Отечественной войнань шкастояк сонзэ эзизь яжа. Ванстызь. Ульнесть тосо немецть аштесть. Сехте покш яжамотне кармасть кодгеменце иетнестэ, зярдо минек масторсо ульнесь пек мольсть каршо церькованть. Сестэ ламо яжасть. Но сынь тосо ванстызь, улить кезэрень фрескат, умонь пазават. Сеть ломантнень ютксто, конат ульнесть се шкане, тунть марто ульнесть ломанть, конат вот реставраторт, культурасо важодицят, истят, конат вот алкукс культурань вельмевтицят. Монь сменасо арасельть. Но содан икеле сменатнесэ истят ульнесть. Конатне артсть, лездасть артомс, витнемс улипаротнень. Кода вастыдизь тынь тосо? Минек тосо вастымизь парсте. Проектэсь ёвтаса арасезель пек парсте. Минек вастымизь Псков ошсо автобуссо ды ускимизь Печорав. Культурань ванстомась домкасто ванозель Мордовиясо ютазь иень сёксня. Равчирень федеральной округонь кемголмово региононь представительть ды Россиянь Федерациянь лия округонь управлениянь прявттнэ пурнавкшность Сарансо. Тувталось, культурань тевкадовксонь объекттнэнь ванстомга законтнэнь содамось, сынст тевс видестэ нолдамось. Те прявт лувось, конань коряс ютавтозь семинарсо пурнавкшность культурань памятниктнень ванстыцятне. Зярдо мон тосто сынь, ламот эйсэнь кевкстнесть, ков тон якить, ков понгонить, кодат мазыть фотографиятне ды кода сынест тов понгомс. Минь арсинек омбоце иестэнтькак поладови те проектэсь «Культурань волонтерт», но кармась пандемиясь. Кавто иеть мезеяк арасельть, мейле уже мелят кармасть ютавтомо аламодо полавтызь форматонть, кармасть патриотической проект, козо эряви кодамо проект анокстамс ды молемс тов идеме. Содан минек республикасто тедеде тов молить ломать. Мон тосто велявтынь паро мельсэ сёрмадынь статья. Мон иень перть ульнинь. Да, мон ледстнинь, азнан кодаяк. Мон теке уксус понгонинь. Те артнимкась ульнесь аволь кода православной паломничество, кода культурной. Минь меремс вишка сельметне сантева варштынек святынятнень лангс. Но теке марто те эрьвантень мезе-бути оймезэнзэ макссь. Истя жо минек марто кортнесть священниктне, кодамояк тема лангс, семиядо, важодемадо. Ютавтсть мартонок кортамот. Монь койсэ лезэвть. Пазнэнь кемемадо, пазнэнь озномадо. Ютксонок ульнесть натой лия раськень, кода тешкстынь ломать, ульнесть апак лемде ломать. Сынест ламотне пек аламо содыть православиядо. И сынест те пек мельс тусь, сынь макснесть ламо кевкстемат, ламо мезе а содыть. Мон арсян, те пек лезэ ульнесь сынст туртов. Истя семинаронь, курсонь, мастер-классонь, вейсэнь тевень топавтоманть вельде эрьва эрицянтень зярыя эскельксэнь ютазь мереви малавгавтомс сюпав культуранок марто. Ды аволь ансяк малавгадомс, теемс путовкс сонзэ ванстомасо.